Lang kethe pen kesung kepho rat atum aphan Joyson Rengma ahin pen kerap keparjir dam. Non malom arve kejang pen lang kethe hemrit lang kanglum abirta penang an social media achetai along thekpon longlo. Lason thakthaksi Bokajan Sub Division keparlo, lakha 24 Deopani constituency arlo, Holokhowa number 1 lapen Tin Bosti, jasemet Dhansiri alangroi adunghet kedo arat atum ahem arit lang kanglum pen kesung thektik pu abirta alongsi Congress ex candidate Joyson Rengma ahin pen kesung kepho rat along an humri damsi amethang jongjong akhi pen sanghan kerappi pajirdam. Joyson Rengma alangli ning keme pen kerap dam thek apot Deopani arat atum Rengma asangho aphan aning aklong pen kachoro sitame pajirpon. Anparta kevangjilang apor Rengma asangho alongsi dodun thipji lapen sai amo anta cherapdunpo pusi kesung kepho arat atum pen ningjepon. Lapen Rengma asangho sitame neli jongjong ahin pen un an akhei dhorom party chepupepin pen rapbomjilang lapen rat asai sitame keklemji aphan kaiketa chesikdinglo pusi nelitum pherangke athengno nangpachinidun. Arnam Langpi pen Dhorom Terang report, North East Today News. দেওপানীৰ ৰেংমা ডাঙৰীয়া আহিলে যাতে আমাৰ টিংবস্তি গড়মৰাৰ বানপানীৰ খবৰ ল'বৰ কাৰণে, আৰু খবৰ ল'বলৈ আহি তেখেতেতো দেখিছেই মানুহৰ দুৰ্দশা অৱস্থা, ইফালেও যাবলৈ ৰাস্তা নাই, ইফালে কৰিবলৈ অৱস্থা নাই, তেনেকুৱা অৱস্থা। দিয়াটোতো বহুতকে দিব লাগিছিলে, কিন্তু তথাপিতো যথা পাৰে তেখেতে একেবাৰে দুখীয়াখিনি 20-25 ঘৰ যি পাৰে তেখেতৰ আৰ্থিক অনুদান চাউল, দালি তেনেকুৱাকে অলপ দিছে আৰু তেখেতে দিয়াৰ কাৰণে আমি অশেষ তেখেতক ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু অনাগত দিনতো যাতে তেখেতে তেনেকুৱাকে দি থাকিব পৰা তেখেতক শক্তি বিধান দিয়ে যাতে ৰাইজে। এয়াই আৰু কিনো ক'ম, ক'বলৈতো বহুত। আৰু ৰাইজ আহিছিলে আৰু ৰাইজৰ কিছুমান বস্তু আমি হাতত ৰাখি থৈছোঁ চাৰি-পাঁচ ঘৰ মানুহৰ, আৰু এয়াও যাতে আহি পেলাই তেখেতসকলে লৈ যাওক, ৰাস্তাৰ কাৰণে আহিব পৰা নাই। এয়াই আৰু এই খবৰ ল'বলৈ অহাৰ কাৰণে আমাৰ ৰেংমা ছাৰক যথেষ্ট ধন্যবাদ আৰু কাৰ্বি নিউজকো যথেষ্ট আমাৰ এই পিছপৰা অঞ্চলত অহাৰ কাৰণে তেখেতসকলকো বহুত বহুত ধন্যবাদ দিয়া হৈছে। আচ্ছা, প্ৰথমতে আমাৰ এই টিং বস্তি, গড় বস্তি ছাইডৰ এইটো এৰিয়া সকলো কাৰণে মই ধন্যবাদ দিছোঁ আৰু আমাৰ ৰিপৰ্টাৰবিলাক আমাৰ মাজত আছে, তেওঁলোকৰ কাৰণে ধন্যবাদ দিছোঁ। আজি বিশেষ মই ইয়াত এইটো এৰিয়া বা এইটো জেগাত অহাটো আমি দেখিছোঁ ইয়াতে বানপানীৰ যোগেদি বহুত মানুহ কষ্ট পাই আছে, ঘৰ বাৰীত পানী লৈ গৈছে আৰু কিছুমান ঘৰৰ পৰাই ওলাব নোৱাৰে, সিপাৰ সিপাৰ হ'ব নোৱাৰাৰ কাৰণে আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। আৰু আজি তেওঁলোকৰ মাজত, আপোনালোকৰ মাজত আমি অহাটো এইটোৱে আছে, আমাৰ ছাইডৰ পৰা চাউল অলপ চলপ হ'লেও, চব্জি অলপ চলপ হ'লেও সহায় কৰিবৰ কাৰণে আজি আপোনালোকৰ সমাজত আমি আহিছোঁ। আৰু দেখি বহুত বেয়া লাগিছে। আৰু মই বিশেষ আমাৰ চৰকাৰ ফালে মোৰ অনুৰোধ আছে যে আমাৰ চৰকাৰে আমাৰ এইটো এৰিয়া বানপানী হোৱাৰ কাৰণে মানুহবিলাক দুখ পাই আছে, এইটো কাৰণে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা যে আপোনালোকে আহি এইটো জেগাত অলপ মানুহবিলাক কাৰণে সহায় কৰি দিলে ভাল হ'ব। কিছুমান ঘৰ বাৰীও পানী লৈ গৈছে আৰু কিছুমান খাবলৈ নাই, তেনেকুৱা অৱস্থাত আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। এইটো কাৰণে আপোনালোকৰ কাৰণে অনুৰোধ কৰিছোঁ। আৰু একটা অনুৰোধ আছে, আমাৰ Indian red cross ছ'চাইটিও এনেকুৱা সমস্যাত বহুত জেগাতে সহায় কৰি আহে। আৰু মই আগতে red cross society Bokajan এলেটো মোৰ ফাউণ্ডাৰ আছিলে, DC বিলাকৰ লগতে আমি প্ৰগ্ৰামো বহুত পাতিছিলোঁ আৰু আমি দেখিছোঁ এনেকুৱা জেগাত বহুত সহায়ো দিয়ে। সেইটো কাৰণে মই আমাৰ DC বাইদেউক আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ আৰু red cross society ফালৰ পৰা আপোনালোকে কিবা এটা ৰাইজৰ কাৰণে সুবিধা কৰি দিয়ে, সেইটো কাৰণে মই আপোনালোকৰ কাৰণে অনুৰোধ কৰিছোঁ। Nilip angkang along don 530 sose ahemtun atum BJP rat chari asong along kachepa-okdun. Chokihola ahavar Borsali Teron arong along Jakhongpo niphai 8 arni BJP mass joining ameipi kepadopon along bangso amei along APHLC asong pen don 400 lapen ASDC asong pen don 30 lapen Congress asong pen don 100, kadokave pangrumpet pen don 530 adon BJP mass joining ameipi along kachingbedun. BJP rat chari asong along akaprek asong atum methang methang asong pen che-o rintisi BJP along kachepa-okdun aphai batbom tanglo. Lasonsi neli BJP Mandal Committee ameiphu Bapuram Teron pen mei chari ponsi alohi sarpo aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdunsi jumesen jumesen alam heihei than tekang. Lapente jaimek ateng pen anerlo achitim porphai 12 apor Chokihola Mission Tower krongthom kachetok along Chokihola Town Committee asai hem kimi ingpu ponsi Nilip ahavar along ta non BJP rat chari asong vangdet pen ke Nilip ahavar kachingthur ta prekpiklo puta than. Bangso amei along kachetongdun Nilip MAC Pabitra Rongpi, MLA Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang, Chokihola Town Committee ameiphu Winson Ronghang lapen ongdung Nilip arat atum pen chetongdun rinti. Bangso amei mesen pen mei pachun pon longlo. Chokihola pen Harmon Rongpi, camera person Longlius Terang, report North East Today News. Adon abangke don 675. Pangrumpet pen ke vote aphai abangke 1000 sose. Abangphu bangphi atum APHLC lapen Congress pen che-o pen pini BJP aparty along nang join dunlo. Lasi nelitum ta dengponlo. Karbi Anglong pachingthurji pulote na ladak arat atum ta chinilo je Bible along ketok Roman angdeng 13 pen angdengso 1 pen 2 je det keja atum alam kroi masi pu atengsi pima det keja atum ke Hemphu si kebar, Arnam si kepek. Lasi jara asai angdeng le klemsi puta government si klemji, sorkar si klemji, council si klemji. Autonomous state kapechun pen chenglok, development akam, asai angdeng kedo-an pen chenglok, voreng avarsai pen chenglok, lahai akam ta government si klemji, council si klemji, sorkar si klemji pu chinisi. Athe pini Delhi along tame Narendra Modi kejapon aparty, BJP aparty. Dispur along tame Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon aparty, BJP aparty. Dispur, Diphu along tame Team Karbi Anglong kejapon aparty, BJP aparty. Lasi jara asai angdeng le klemji pusita BJP atum si klemji pu matha parsik si pini Karbi Anglong atok ano a constituency kedo-an tame dak ta pini pen beta kethom lo, Borsali Teron arong. Dak Chokihola polling station ke pini pen ke Chokihola MP election aphi ke beta kethom lo joining program. Nelitum ako dengthulang 12 arni abangke, hadak abangke Angtong pen Litsong atum arong angton si nangdun jappo. Tarik 13 ke Kopili constituency angton si nangdun jappo. Lapen ke tarik 14 abangke Tika along J I Kathar atum arong, J I Kathar pen abhere ke angton si akorte muti donni me don thom bak doji lapen anpar ke BJP party alongsi nangchepe-okdun-etpo pusi nelitum aphan nangdengpon nang pusi birta nangpelelo. Laso ateng pensi nelitum damji lapen ke joining program abangke continue si dobomlo. Te barikha apor nelitum pasiksak se sita bang nanghanglo pulote itum dengpon nangkok. Te bang Team Karbi Anglong along nangcherap chetudun nangji pulote nelitum ke deng nang. Lasi dak tame Chokihola Town Committee dak dolo. Town Committee do ta Traditional Village Development dak kachiju ave. Town Committee angkang along ko-an ma development kachingthur asai angdeng kelongji, huta longpo lapen ke dak ke inglong aso atum aphan ke, tribal atum aphan ke, tribal atum ke dak ke Town Committee kedo-an ke longle phelang a-tax jata pinangne, jata pinangne. Longle phelang a-tax jata pinangne lapen anpar ke ladak kachingthur asai angdeng ta kopipi ma lake Town Committee along, angkang along, urban area ko-an ma kelong lapen rural area koson kelong ladak ke bhag dakpo. Ladak rong along kachingthur abangke Traditional Village Development Council dopo, non prapjin 125 62 amendment lo pulote hala ke rong rup kachingthurji aphansi nanglepo. Chokpo. Sir, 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 kedamtang neli press club atum pen memorandum chepidun do office. Halahai office apot ta neli langlo, neli ba constituency laso kedo-an nangtum memorandum apor abang ke neli bivetlo, mo isi isi pen klem ponji aphan neli klem. Sir, hala last hadi KJC la Koilamati pen Phangcherop laso dak tovar avepin nanglo. La tovar ta memorandum dolo, aphrang dolo, lasi non barekha apor nangtum chini, Borpung Tarapung atovar ta tiyar bom, atovar ta lang pon-et, lasi la non la barekha ke keparlo pulote, arve kehamlo pulote, kaprek kaprek asai ingdeng keklem ponji aphan bor-i. Sir, hala Nilip along hala arjiding piklo, EM kipipe, lasi non abang ke non. Lahai nelitum chingki chethanpo, dak ke EM atek ana sosel nelitum ta vangverlo, ako jongsi kenangsot along piponpo, chingvai chingsai lo. Dei, piponpo.